Tú cínte nach na brínín cruúad in nach leisún. Ní bheith. Is fear na deóra ná stíidir siad. Ar lochtú le do bháid faoi céir a hála. Faoi bhás má bhic a gceistad. Aha. An cá me ghlacha leis óraigin. Ca tú? Agus ní bheith sé éasco? Is bhecha sat ar nó. Wel bhechas nach tú bhhaach me sé taid, ní bhhailm cíú ceachí man héin, tá dálachtá a rutse. Níor a ana mar fiús. Nis tá sé imíhain go brach. Ar a táda dé tuige na réchaí. Cífa mar chun mar reis níos lúthe, níos mó amachá leis. Agus tiile crá críochar ar taine bheith. Tá samsa go máic a chain airín sé bheith breanúir do bhaach go fálant agus fisad a chuil táda an, dé tuige na faoi. Wel, ar a laid, tá tú a reis ná tí cheartta bheith a measc do chuoine héin. Tess the Daniel go se áráit Lord Fadúda. Lord Fadúda cared. Rana Janjo, tá me cat go leor má séisian atá choréimiart. Wel sin rud tá dynú im nídú, tá tú gal háart a herid nar hairlí go hebí. Níl sin maithí go héin naig Susie. Bheis nach go Susie chud anna sa cheapan tú. Eh? Ní mar síl ser bítir, Janjo. Gydde tá tú bhíú leisin? Tá fáistis ar an ná gáil bás an dhéanamh chomór sin ar Susie sa sé déanamach. Bhí sé fád aibrí machacha. Níor sé geiste go riamh an páiste sin a chuneal. Gydde adoption? Máid níos measa. Bhí sé chun an páiste é díal le Taige agus Angela. É díadla. Gydde an dói? Janjo bhí Susie chun an páiste sin a thuairt chob ar sim airgid. Íar saohan. Hey. Tá amhrón orm. Céir dúir tú leis? Bhí ar máadhil. Tríanna? Ní bhan dáhar rá am. Níocha sé reis me man minsin ho. Jesus Christ, Katrina, céir tú teala tá mí cheart leat? Jol vin sa níorach se tá agus níra. Agus cretan tú sé sin? Cretan ar loi. Agus cred mé allar bharní. Mas mí tú charbeirí. Céir a halas má on siise macha. Ní bhuithe Bernie amach ó nuscalta sa de chláb mór. Is it? Ach, má cheapan tú san nach gluisi Bernie seo tá dul mó mórart. Vernie, vitin Danish agus cafe mar dan. Gus ceap me gur soch milliis mar ví bheith. Maar tá tú cosúla do Griffór, cinnte tá fiacail villaige. Well, can't you go just family in Charlotte Neil cart for sure. Wat had wat? Níl. Caig me tá íáil ar nós an family ríis mar sin. Sorry? Well, níor bhlam a bheith scapa rá lí agus cosúil go mimid ag feicáil níos módá chéile seo amach. Oh. Ceap mé nach darlóch sé ach féach mar atá cuasaí inis. Ceap mé go meach tú sásta dúing. Ha? Mé féin agus úna. O geen niks doen. Oh, moet je prijs niet in die stoel? Well, níl sé éfa gúil go fólach. Tá. Jeez, gewoon een sint Mar a d siad is minic ciúntach. Agus kinderrol zo. Iné, bhí an tálam nar chap mé an fáine, ha? Gur mágad Angela. Nach fecinn tú. Sé Daniel bhil Susie, dar bhrísin is eisian is cúisle pás má bhic. Níl sé sin bailach fear, Jason. Tá sé fír. Cur a hán brúir Susie, ín seo sin níornachuid. Tá mé rá leat. Sé Daniel bhúlaí. Well, dinne sé sin gom. Cur daon aib mar sin, nach bhéile é chúisiú. Ar an cédal síos, níl éon cruthúna san, gur raibh baint go ddíireach ag anionsaí le bás an linmh. Má go tatú. Sin tanna bhí sin is cúisle ar fad. Is scéal anchasta é Jason. Ach cinnte, is curna iad an dá ionsaí a duine chu Susie. Ach cé ar bhfuil tú fannacht mar sin?
Níl éon crothúnas ná fínathe eici, agus níl sí sásta rátas fearmúlta a híú. Ach, tá sí tilt nach sin dhéanana. Ní sinna dúirt le man lá hena. Well, láir mis legus tá cheap go le hint nachríis. Well, má áimid rátas ifigiúil sínathe wai Susie. Bemad an Daniel le chúisiú. Right, well, láir me le ríiseach. Ní cheap mé aon aibang an thuirseach go háda hinis. It's a hamish. My piantad. Look, tá brónar mas rud go wasla me hu an láhanana. Angela. Tá trochháil hart se a gléid. Want sa? Look, hána mé an sealará le go the job fós an, má tatú éire. Well, a leid dé mac na bherma. So, stoch go tú gimar clátan í sin? Gom leisce? Tréis na sochar dearna. Sci fan anna sin? Well, ní he bhfuil táda le chuine an seanna smó. Smuoinar, a híar fád amach rót, just a rá rud dhéana. Tá ceart an sin. Mo ráas a rud. Na ceapan tú goach sin níos fear go chuileghine aine má. Agus más cúsaí airgad tá chuirteachas ná chuireach. Fecha mi sé dhé. Bhile tá sin arhá. Dan réadach mis lemas de bhealach. Ach an síl bhád ní sé scat an sin nach meach. Ní cuimhnú orm héin atá me. Cinsan ihe. Ní vín sa smuoine bhar an a riomh go hain. Is a cuimhnú Susie atá me, Jason. Smuoine bhfuil an chalín boc sin a gáil ríd. Se tá samsa go mácha tá sí háil tríd. Háil mis sem mhaach sa freisin bíochas at. Agus cháil mi sem garbach. Jason, tá me cinse go dtígann tú go de sin ámhaid Susie le tíocht seo. Má ecinn si tá a hartan seo gachtar a lá, chuir sé chuir a gwibna dé ríis. Sin bhd is lú agus is gána de tá dhéana ná imimecht agus sean a thuirt sé tíocht a gihé. Smuoinar, sin méidir tá dhearart. Is cif an imní seár fad fao Susie inis? Bhí imrí orm faoi Susie a gána. Is cum ce chodóna is a bhí rudaí adran. Sí muinení. Slán. Ceach bhfuil is scéal idir a dtí ráhar agus an cigurí celí sin bheith. Tuige. Go tú bhag? Ó go maith an. An bhha mar hálann se. Sari bhí tú ráide. Bhfuil plasa bu bheith go feicear am gútead a cháirú le chéile mar deara. Ó tá níos múnis na cards go réin sin bíosad. Bhil na hablam na tú tead fao dearach sú fachsa te cenin lob. Bhfuil ar nó sé bhúil se bheith ní héach rá gáidíide. Well idir mé héin sepéin. Bhíúna sé agus Kelly is den géit nora. Ó ach er caiinú se leid hitcholóirta sa chéile. Deagrásta. Spáí le ná. Gur haga bhí sé bhór gúnaí leis. Ach tar ré chos min seo Kelly chuile gúil chuirdí tá etra badíist. Bhí sé fairplay op. Ó go déas. Ámu sí jaall nach chaid teir bheith bródú leista. Go mór iní bheith pósa gáta. Bhí an bheits a gúna ar a gaiire méigi. Bhil sinné níir bhid. Ní an dáta sacrí bheith na tá a fósa bhfuil. Ó níle sam. Ach benna barí be rudí chuneil a go héine go fólacha. Tás a go héime dear. Right, try to bheith, soundí that. Right, well scríil me líb. Lá main segaí. Lá má bheith. Ja, slán a bheith. Well bheith. In scéal. Ca marrá go ar má weimiad seo. Agus tásúla an gan ar má weime nachtíad má higann tú leat me? Cíle good plan out sa den ihe not? Peter gohfuil. Ó, cetar sin not? Cuirt bhí sconán an gáile. Díine románsúr agus an sin. An flein. Tá me sé críoch ní luig an obair. Bebes an trún ar fád a chaile héile. Ok, well, puch me sús gan ober hummer sin. Anú, ní dóla mé vins. Cin fá? Well, fit tú castal me gnárasan. Sure cén défriocht í se. Well, berla mo édi aru. Ke trína baitú tá mar a táú.
Ní hoog seach fiú met. Je trainde? Se? No bí geen inart. Níor met had roí. Ní na bhí geistem. Hey, tá aithne bhátha go marta stór. Reis, well, bhit me fuchas os ag leabhar se céir. Tíh mó an ofig. Ok. Well, horsent. Daniel, Éist, caiitas agus mis a bheith an chúr mo chuáid se amach. Castal a chéile go minic se. Bes sin de cúlchaint. bhfuil rud ag an wet, Daniel. Á níl, seach scrum a géir cóháid agus íon leat. Cógórtas, céad faoi? Ó, táta. Éist, sulam ghfuil a gaiir go máile a chuid fisrathe. Ó tá mar hálín sé. Ma. Agus arna tá lán winine a go dasta chuid faointí ar fad. Cad a geiste go lei sin? Á, tá go hain. Tá daine an agus déirdis rud a béléid hena chosint. Léidir Jason a Jiran mar hampla. Má tá rud ag an le rá agad Daniel, aber amachcha. Níimeach géirí cóirle chuirt. Tá sa chuilehain bhfuil an dearachrán ag an leid sin ormsa. Go gur hasmis le Susie treistó i bhla. Mar sinné. Céanar thug sí cásan na chuine ní hééis sin ar lána cheisne ceantaí. Nach géirí cára leat. Tuigim? Agus éist, éon achran a bhí adranna go dtí seo, déanam is dearmadar. Dúirtú go raibh gur Carolam na mo chud fisrathe? Aber leat? Ar an 5 deag na mí Eibreán, 2004, an lá búlach Susie. Dúirtú gur a cúpla crunethe agad sa le nechtú ráise gan ifig. Dúirtarna? Bhéta amnacha agus seolta na nuine bhí ag na crunethe sin na thuirta mar na halé. Cén fá? Mar bhhailm, caint leo.
Ach cén fá bhfuil tá níar sin inis. Ceir tá áthraí. Dúir tú gur a gur a Carolam le mo chud fisrathe. Seo chud den isrú. Is gádam leirtló lena chud scéalta a chinú. Plean inis. Cheap me gur hiic muide chéile treis an lá hana. Agus tuigean. Anis bhfuil tú chun freigrachúirta mar mar cheist. Tá tú chur am múla sé teafáte. Beidir go bhfuil a caithame é dhéanamh. Tá go maith. Ach déir siad an rud céine sa dúirt meise. Má dhéanaan féin. Fágann sé sin fós an cheist fin am a bhuian tú gur tú san ifig as a tain. Ní féidir le é seo chur me le gáháil sin. Ní féidir. Ach ní féidlam thu a chur as an áibh a chanéad. Tá sa gimmert clifa an chuúntaúteach a chalín. Ní cliche é. Ní héad a fiansa tátí hiá seo bé. Gomlaisce? An cigur a Kelly ar nó. Measta cadmhach le ráig na Gardaí, a mechas ach gur tháinig de leanán si go dtí me heach, a bagad ar an gun cás a hoigáil in aida dhírathar. Meastú mechtú bháda a hásin den sin. Má maigad. Níocht fá go chuir go níis. Ach an bhhaile ten fám sreig. Pat ní sé go rud a scríomh í anamach an scráibe a scríomh an seige. Ja, fós héin airn ceantach faoi gacrod. Ar seafút, ce fá éirecht sa ceantach faoi, ce fásin. An gan éir bhád níos ceantaí a gáilech muidir costiméir mai jaabhar. Meastú cén fágur sé go cosantach faoi sin. Níl sam, ach díar mé méid se leat. Tá fáid san gona blianta bresós ar hémas sein. A ní ceap na léir sin muinte ar an áirdí le choilthart eile. Ar an áirdeal? Ja. Brean ar bhhaile tar na fárams seo, práiseach ceart. Fet ní sé go rud dionn tead hí an 9 rion amach ná an seafúide tanse. Tuigh mé hart níos déanaí le bud éil faoin mar sin. Feach John. An rud a hála an láfiara, bhfuil níor sé geiste go go dólar sé. Tá rágad. Butú na bhíán. Ach híl mé... Well, híl tú mí cheart. Tá bronar mar cheaptú gur a bhrud ag an adring. Is fear láchú, John. Ach, dhé ma díocht é seo dhéana hana, agus ní raibir sé amach. Sin is dócha? Bhfuil tú áráid? Marig mé. Bhfuil duine eile gceist? Níl. Oh, cumán, Una. Tá is a gom gomán nuair a bhíonn tú ag írig rud ag cheilt. Níl mis sé gur éon rud a cheilt. Sé an cíorán ó bríonn sin nach é? Ní hé. Bhfuil tú ag siúlamach leis? Nílam agus ní bhhainn sé leat ar aon chuma. Tá tú ag siúlamach leis mar sin. Bhí tú ag írig bheith das lomsa chun túraigh sbá á eilúim. Níl sé sin fíor. Agus an tám go léir bhí tú ag sláánú thar taobh hirdam a grim in éanaach leis an gcíorán sin. Jesus, John. Ní féidir am daile leatnar tata mar seo. Bhfuil is agad, ní rahra tos a riamh, agus ní le sagan céin dí chéalaí a bhí orm a cheap a wallet. Hi. Hi. Ceap na go méid mana úsad a seo. Go man had ar aon chuig. Tá na socrthe déantam le na socrte. Láir me leis an sagart ar ball. Bei sé siúla máireach. Alú hé sé ára is docha. Asú.
Bhí me caint leis an dochtúir freisin. Dúirteach mar sé ceach leor thuúlainn amach lein searmanas. Scud, fi si a golaíana. Mé chunálinn seo agus gan cead a thuirt am a ghola suchard me bhac hain. An lícoch ó sin íana. Ní lícoch, tá sa sin. Yes, take me sin. A ge weet een laart is, waar lehurig leg. Dit wordt een akelvie naar de phone view. Hi. Hi. Kom maar eens een second. De mogelijk aantal terugvindt. Oh, dat ik herkleur. Wie mij van het let even meer. Of wie nou mensen in de weet. Maar laat eens veel doen met kerkleur. Mhm. Right, correct. Bhfuil tú gimacht? A met arás? Tásúla go méid, tá cúpla rud leréicnú goman so. Tuigim. Ar réanos, ní féidir leis an merrtacuin leannach do raig ag obair san áid céna. Ceta tú rá? Tá go gomácha ar rágam. Cá ag me láirt leis an ceanfort agus rudaí a thocrú. Rudaí a thocrú? Se? Cá ag duine going boga. Fan second now, John. Wat tas a gur gan astro for misas was na rún. Ach, ní féile is sin na dhéine. Cá ag mise má thuras go créichnú. Agus ní léon bhaint a g sin leatsa. Tá sagam a céirta a ghola rá cogan na clósa. Sin é a ceapan tú fún. Rinne tú hana. John mors de hallinádin é seo. Níl maag na denta suas go fóil. Féin rod. Is de hulk atá tú duine seo. Ceapan tas a go mis siúla amach le céra nach cha. Ná bhí chud dramatúil sin. Tá aithna bháthagam sa orsa, John. Ní léon cheart go do chud éiad a thógáil amach mar seo. Níor dhé me sé éon fialart riamh. Well, is léir go cuma leat fún. Céim far mar sin, ar ceart domsa má cligan a bhúirt fuútsa. Marine, is just a broner for a while. Goed zeker daarheen? Is laatste en is me. Go hele agus gamlan. Oh, sin George Gale. Kan je wat bergen je weggemacht? A céintse for thort. Ag féidir an póga horsa a grá geal. Chun na bhachtún fáil sin ar. Rory. Hi, Vince. Fáil an údras. Sa filing cabinet sílam. Cacilór. Gur mat. Kan je wat, Vince? Nu call je met een scanan. We gaan daar sorry. Feic mé mór chu tréna. What's the fucking luffen? Huh? Capan tú go into call smart out in a capan? Let the hell, Vince. I'm bekerten de friggin windel of frisse. Dan, squealish. Wint tú broda lasset? Huh? Wint tú broda? Let the hell, Vince. Legas. Go so wally gishin. Ketá siúlis tíhan seo. Dad, please. Don't haul that an oor so wach. Legas an NMJ sal gyrru me glichan na gordi. Wil ein jag ich chunne insecht am ket total wist tíhan seo? Well, Ní fiú dom chu deamach ar an mórt. fog shot. Bear do seo veg am mahrori. Mí hiscin sa bhí an sinna méid. Ní hiskins? Níor ein bhí hiski John an átra, mis me hesu. Ní cáil le hitte skefle I glós na scaile. Well, Cat go leo mar sin, mar bhfuil tú sásta insecht am céad a bhí arsúlas tíhan seo, glacham leis gur tusa bachúiste sin recar fad. Ach ní orm sa bhí an loch. Ó, ní ort sa bhí an locht, agus ní ort sa bhí an locht, mar is na rudí áí a hálas dis san efig an seo. Inis fech, bhfuil tú chuna insecht am céad a hálas tíhan seo? Ní féidir le. Ní féidir leit ná ní tú sásta éadó. Buineann sí le mar híal pásanta. Ní bhaineann sé le híl pásanta nó bhaineann sé le híl ebre is tíhan seo, inis chuir me theist uairháin eilart. Céad a hálas tíhan seo? Ní bhaineann sé leat. Cat go leo mar sin. Fú téana atá sé, tá go leo triblós taringa agad sé bheith stáisiún seo le garid, níl roiar bhí fág agam in seach tú a chorar fundri go dtí go bhógrá far a bhairt. Ach ní féidir le sin dhéana. Bani, thug mé deisgo de bhína gom céad a hálas tíhan seo agus níor leachú leis an deis sin, tá ddíim agus deis sin ar a maróí. Balí do chuid staf agus imimileata seo hanis. Brenna Susie. Bhí me smaoineh. An méid tá tharla, tá sé tharla. Agus becheartún dearmad dhéanaar. Ceirta tú rá, Jason. Well, maite leis an méid bhí le rá in é, maite le Daniel. Ceirta faoi.
Well, amach tú sásta a chúisiú is 8 an rud rinne sé. Jason, an gapan tú in áir go bénatá me agnagam fi láthir. Éislam nóméid, Susie, ní amach a gur cóna hirirtchuid. Bhín sásta socrú an leat. Socrú? Brenna, má chúisínta sa Daniel is 8 an rud rinne sé. Fána mission seo I Ross na Rún le thu chosint. Sa chuí sin, chur firsteach sa brzúna, gus nar scuifar machai, ní leagar sé méart go dó ríis. Ní mé rá go muid reis le chéile. Ní dóm go dála sin a ríis go dóach. Ach bfach me tiltnach an méid sin íana. Ceirt rá. Má isce? Chúla tú mé. Pérád bhí ar siúl adribh is féidir le darúdaí anamhar. Tá sí rasin éna glom sa ríis. Ní sin an tuiscin tá amsar an scéal.